Nika naza Derê Civîzî, vanê Derê Civîzî vanê. Na hetê binê Keşî ra, na hetê sere de Seynû esto, Pax esto, na sera Çiko esto. Nika 1938 de, çîyo ke ma qantonê ra esto, hetê Heyderî ra, têde kerdê top ardê, yanî mal gay ardê, çîne ardê, ardê Sitavirênê nayîya Pax de, qantonê Pax de virendê, wara tepîya mal gay gêrê axme bîyo na yazîye de, pêde yê zumîn ra gîrêdê, domon, camêrd, cinîk, derguş, pêro pîya ardê naza, zerrê na derî de pêro ardê têlewe, na kemer ser o axir makîneyî nîyero, ebe axir makîneyî ra qulê ma naza kisto. Xeylê qulê ma kisto, hama ma çîyo ke ma pî kalkunê ho ra hesno zoneme ke binê meytû de xeylê domon xeleşîyê, xeylê derguş xeleşîyê, çike vanê 350 mordem naza qir kerdo. Vanê ke çîyo ke ma pî kalkunê ho ra hesno, sima zonenê ke naza owe esta, na dere ra owe yena, na zor hînîyê bolî esto, o hînîyê bolî ra na owe nîya yena sona, na owe vanê o waxt, waxtê ke qulê ma qir kerdo, vanê naza na owe pêro goyn şîya, naza ra şîya, na owe naza ra şîya ve derê Ekşî, kota ra derê Ekşî, derê Ekşî ra şîya, kota ra vanê ke ebe rozo na şey, na owe ebe goyn bîya, bîya pîle, goyn ra bîya pîle. Coka ma no ameyme ta, wazeme ke